So guys, mayong adlaw na pud sa inyong tanan di for today's video. Basta yung gimalasa sa akong adlaw ron guys. Kay makahural na pud unta ko karong adlaw guys. Wa noon ko kakuyog. Kay katumanggong lagaraw na ginagamit nako panghagbas guys na putol. Pud ko kabalo guys nga katuntang kahoy nga akong putlon pasta man gahi akong lagaraw pasta gid intawng tunga So mao din ning lagaraw na ginagamit nako guys no. Imbis todo amping ta para magdugay sa ato Unya karon na problema na noon ta. Maglisod manggay ta mangitag pangpalit lang og bugas. Kini pa kang pangpalit og lagaraw nga pastang mahala ni diri sa amo Sayang kay guys, nanapod unta ko'y trabaho ron, wa nang ko kakuyog kay naputol akong lagaraw. Maong ako karon guys, nanghangyo sa inyo nga kung kinsa tong taong maloy anon nga makakita ning video nga unta tabangan ko ninyo ani akong gamay nga problema bisag pangpalit lang unta og bag-o nga lagaraw. Namang gyud unta ko'y agi sa paghurnal-hurnal guys pero igo ra man pod sa among konsumo. Ako na lang giampo nga unta na taong maloy anon nga makakita ning video nga unta tabangan ko para makapalit ko og bag-ong lagaraw. Kining ako guys, pabaga na lang gyud nignaw. Dili pod sa ingon guys ha kung makakita ka ning video mangayo na kog tabang sa imo. Ang ako lang guys ba namasid lang ko basig na day taong maloy anon nga makakita ning video ha. Kaya ra man gud unta nako napalito ng lagaraw guys kung nalang gyud ko'y kwarta kaso walang wala pud ta. Palihog lang pud kog share aning video guys para makita sa uban. Kung naitaong maloy sa ako diri pa lang daan magpasalamat nako. Sa comment section lang din ako gibutang akong Gcash guys na masin kung nay maloy. Ug diri lang pud kutob akong video guys. Daghang salamat sa paglantaw ug mayong adlaw sa tanan.